Okay. May magpunta lagi. Pwede ka nang maghulog ng piso, di ba? Check file. Piso lang. Piso lang. Aning, di ma. Yan o. Ayop natin. Yan pa. Hmm. Yung arbukan. Hmm. Raga, pakita mo nakatap yung ano, likod. Saka ito, yung ilaw, umiilaw. Yan, nakapress yan ha. Nakapress Press na yan. natin. Press natin. Press pa natin dito. Yan ha. Press yan ha. Naka-make sure na nakabit. Check nyo yan. Tapos, ulitin natin. Insert coin. Insert coin. Check mga connection. Insert coin. Angat yan ha. Kuha natin 5 pesos. Kahit ano, old and young. Wala, hindi talaga